Di kampung Warung Suri. Sana jalan tol Bocili ya guys. Oh ya. iya, oke siap. Ya, oke. Suasana semakin berisik guys. Berisik. Malam guys. Banyak mobil lalu lalang guys sana karena dekat dengan tol Bocili guys. Yuk. Lempengkeun lo. Lempengkeun. Jam sajam geus hurung gitu. Mun
kejahatan deh kayak tuh hurung. GPS.